El agua es parte de nuestro día a día. Casi no somos conscientes de la importancia hasta que lo somos. Pero ahora, controlar tu consumo es tan fácil como abrir una app. Emibasa lanza la app del agua. Queremos ponértelo fácil. Gracias a los contadores inteligentes y a la telelectura, con esta app podrás acceder fácilmente a tu consumo mensual, así como realizar múltiples gestiones de forma segura y sin necesidad de desplazamientos ni esperas. Alertas y notificaciones. Grifos abiertos, goteos o pérdida de agua. No hay problema. Te enviaremos notificaciones en caso de detectar posibles fugas, consumos excesivos o no deseados para que puedas tomar medidas. Con la suscripción Alertas Pisos Vacíos, detecta posibles consumos no deseados en tus inmuebles durante tus vacaciones, facilitándote que puedas actuar rápidamente ante cualquier anomalía. Es más visual e intuitiva. Gráficas de consumos y facturación, alertas y posibles suscripciones, estudio de las facturas. La aplicación organiza tus documentos de manera ordenada, evitando que se traspapelen. Si conoces lo que consumes, ahorras. La app permite ver y conocer todos los picos de consumo de agua. En Emibasa queremos dar respuesta a tus inquietudes y por eso hemos mejorado la herramienta. Consulta tus facturas y solicita duplicados, paga recibos, actualiza tus datos personales. Todo de manera sencilla y rápida. Atención 24/7, ya que podrás chatear directamente con el equipo de soporte para resolver cualquier duda o incidencia desde cualquier dispositivo móvil o tablet. Dile adiós a las contraseñas. Con métodos de acceso biométrico como huella dactilar o reconocimiento facial, aseguramos que solo tú puedas acceder a tu información personal y que nadie podrá usurpar tu identidad. Elige sostenibilidad y dile adiós a las facturas en papel. Tu consumo de agua en tu mano. Accede en cualquier momento desde tu móvil. Controla tu consumo, ahorra y gana tranquilidad. La app de Emibasa te lo pone fácil, estés donde estés. Descárgala ahora y empieza a disfrutar de todas sus ventajas.